2020 сылга акцизтартан нэһилиэк администрацияларыгар барыта 9 мөлүйүөн 449 668 тыһыынча үбэ солкуобай кэллэ. Нэһилиэктэр администрациялара ГСМ акцизтарыттан суол көрүүтүгэр бэйэлэрин бюджеттарыгар дохуот быһыытынан киирбит үбү бары сөпкө туһаннылар. Итини таһынан Алроса дивидендтэн Үөһээ Бүлүү уонна Андреевскай нэһилиэктэрин администрацияларыгар уулусаҕа твердое покрытие уурулларыгар 34 мөлүйүөн 867 тыһыынча 216 солкуобай бэриллэн, 4,991 километр уһуннаах уулуссаҕа кытаанах покрытиены Инблавер хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ уурда. Уопсайынан барыта уулуссаларга 22 аҥаар километр кытаанах покрытие уурулунна. Бэйэбит уолбут Николаев Иван Егорович олохтоох уолаттары бу тэрилтэҕэ үлэлэтэр. 2020 сылга Тонго ВВК коллектива Боотулуу Көтөрдөөх икки ардыгар үс сылы үс километр суолу тутта, барыта Маар уонна Көрдүгэн дойдуну. Үлэлииргэ сүрдээх ыарахан ол да буоллар, Үөһээ Бүлүүлэр суол тутуутун кыайарбытын бу манна үлэлээн күүскэ дакаастаатыбыт. Ити үлэни Саха Республикатын дорожнай фондата үбүлээтэ. Итини таһынан бэйэбит улууспут бюджетыттан үс аҥаар мөлүйүөн ороскуоттанна. 2021 сылга көтөрдөөхтөр суолланар кыахтаннылар. 4,5 километр 2021 сылга хаалла. Танго ВВК ааспыт сылларга үлэлэрин түмүгүнэн Оҥхойго, Мэйиккэ, Далырга, Боотулуга иномаркаларынан сылдьыахха сөп буолла. Аҕыйах сыллаахха дылы Кэнтиккэ уонна Балаҕаннаахха дылы массыыналаах тиийии улахан проблема буолар этэ. Ити проблема эмиэ Тонго ВВК коллективын сыралаах үлэтин түмүгэр быһаарыллан турар. Онтон Тэтим ХЭТ 2020 сылга Өргөт суолугай гравий кутта. 2018 сылтан Васильев Иван Иванович салайааччылаах тэрилтэ сыралаах үлэлэрин түмүгүнэн Өргүөт уонна Быракаан дьоно-сэргэтэ иномарканнан улуус киинигэр аайах чааһынан киирэн тахсар кыахтаннылар. Былырыҥҥыттан Кыркыйга дылы суол оҥоруутугар кинилэр үлэни ыыттылар. Ол курдук быйыл сайын Чапаев учаастагар иномарканнан тиийэр условия тэрилиннэ. Кырыкый дьоно сэргэтэ сатыы эбэтэр атынан эрэ сырыылаахтар этэ. 2022 сылга Кыркыйга дылы суол тиийиэхтээх диэн улууспут баһылыга сыал-сорук туруорда. Инблавер хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Кудуга дылы суол оҥоруутугар 2019 сылтан тэтимнээхтик үлэлии сылдьар. 2021 сылга суол Кудуга дылы тиийиэхтээх, бүтүннүү оҥоһуллуохтаах. 2020 сылга Хомустаахха дылы суолу оҥорон бүтэрдилэр. Онон Дүллүкүттэн Хомустаахха диэри бытаан айаннаах суоппар 15 сүбэ мүнүүтэнэн тиийэр кыахтанна. 2021 сылга Боотулуттан Көтөрдөөххө дылы суол тутуута салҕанара былааннанар. Республиканскай программаҕа киирсэн харчы ылаары документацията барыта министерствоҕа бэриллибитэ. Кэлэр сылларга ити аата отой суола-ииһэ суох Сургуулукка, Кыргыйга уонна Маҥааска суол тутуутун кыайарга Владимир Семенович былааннаах. Улууспут баһылыга Владимир Семенович Поскачин суол оҥоһуутугар улахан болҕомтотун уурар буолан, ити кыра да буоллар ситиһиилэр биһиэхэ, биһиги улууска сүрдээх элбэхтик бааллар. Аан бастаан суол тутуутунан дьарыктанар тэрилтэни Тонго ВВК-ны 2006 сыллаахха тэрийбитэ. Сайдыы суолугар улахан олук буолла. Билигин суол үлэтигэр сайыҥҥы сезоҥҥа сүүстэн тахса киһи үлэлиир. Биэһонча араас суол оҥорор техника хамсыыр. Үөһээ Бүлүү улууһугар сайдыы тэтимнээхтик барар, суолу тутааччылар төрөөбүт улуустарын сайдыытыгар киллэрэр кылааттара сүрдээх улахан. 2020 сылга Үөһээ Бүлүү улууһугар Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан сүрдээх элбэх үрдүк таһымнаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Куйаар ситимин нөҥүө күүскэ сырдатылыннылар. Кыайыы болуоссатыгар ремонт үлэтэ күүскэ ыытылынна. Киэҥ сэҥээрини ылбыт тэрээһининэн буолла 75 сылгы кыттыылаах сылгыһыттар парадтара. Үөһээ Бүлүүнү түмпүт, сомоҕолообут тэрээһининэн Николай Бойлохов музыкатыгар Петр Одурусов тылларыгар тыыннаахтар умнубат сыллара Кыайыы 75 сылыгар биоһун сылын ньиргиччи туолла. Бу ырыаны Боотулуу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии акция быһыытынан биллэрбитин бүтүн республика олохтоохторо ыллаан дуораһыттылар. Өйдүүбүт, махтанабыт, сүгүрүйэбит документальнай киинэ уһуллан үйэтитилиннэ. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ муниципальнай тэриллии баһылыга Силигиянов Максим Филиппович Кыайыы чорооно диэн акцията улууспут 71 нэһилиэгэр сырытта. Маны таһынан Үөһээ Бүлүү улууһун нэһилиэктэригэр памятниктар, сквердар сөргүтүллэн үлэ-хамнас күүскэ ыытылынна. Өйдөбүнньүк бэлиэлэр оҥоһулуннулар. Элбэх араас хайысхалаах тэрээһиннэр, Куйаар ситимин нөҥүө тиһигин быспакка хас ый аайы ыытылла турдулар. Маны таһынан Кыайыы ыһыаҕар. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ муниципальнай тэрилии баһылыга тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии огдооболоругар, сэрии кэмин оҕолоругар диэн Үөһээ Бүлүүтээҕи пищекомбинаты кытары кыттыһан өйдөбүнньүк бэлэҕи туттардылар. Онтон да элбэх араас хайысхалаах үлэлэр ыытылыннылар. 2020 сыл Саха Республикатыгар параллелизм сылынан биллэрилинэ. Үөһээ Бүлүү улууһугар массовый спорт сылынан Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэхтээһин эйгэтигэр норуот педагогикатын сылын биллэриллэн үлэ-хамнас ол тула барда. Маны таһынан биһиги сүрүн докумуоммут Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев үөрэхтээһин сайдыы стратегическай сайдыытыгар ыйааҕын тула үлэбитин-хамнаспытын онон көрөммүт саҕалаатыбыт. 2020 сылга биһиги улахан федеральнай проектарга киирсэммит Үөһээ Бүлүү улууһугар Далыр оскуолатыгар, Кентик оскуолатыгар Точка роста федеральнай центрдарылыннар, Хоро оскуолатыгар иккис нүмердээх Үөһээ Бүлүүтэ орто орто оскуолаҕа цифровая среда үөрэхтээһин киинэ киирэн эмиэ улахан площадкаларга биһиги учууталларбыт, үүнээччилэрбит үлэлэрин саҕалаатылар. Маны таһынан Маҥаас оскуолатыгар бу спорт залы оҕолорго сайыннарыы туһунан программаҕа киирэммит улахан капитальнай тутууну федеральнай үбүлээһиннээх ыытаммыт түмүктээтибит. Биһиэхэ биир үчүгэй сонун диэххэ наада Земский учитель диэн программаҕа биир бастыгынан биһи улууспут киирэн Боотулуу оскуолатыгар Тыва республикатыттан математика учуутала Сюзанна Стюарт Оал диэн ааттаах учуутал кэлэн ситиһиилээхтик үлэтин саҕалаабытын туһунан эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Биһиги маны таһынан бу Боотулу оскуолатыгар, Карбала оскуолатыгар Единая Россия партия партийнай проегынан «Школьный автобус детям» диэн программатынан «Газель» автобуста кэллилэр. Манытын биһиги бу материальнай-техническэй базабыт сайдыытыттан ураты биһиги түлэбит-хамнаспыт учуутал таһымын сайыннарыыга туһуланар. Манна биһиги биир улахан сүрүн тирэһэмитинэн буолар бу пандемия иннигэр ыыппыт кулун тутар ыйга Үөһээ Бүлүү улууһунан кииннэнэн республика 11 улууһун түмпүт түмэр форумун күүстээхтик тэрийэн ыыттыбыт. Манна Үөһээ Бүлүү улууһугар СССР народнай учуутала Петр Петрович Головин кыттыылаах туох да сүрдэ улахан тэрээһин барбыта. Манна хас даҕаны курстар, семинардар бараннар учууталлар таһымнарын сайыннарбыттара. Онтон оҕолорбут биһиги саамай үлэбит түмүгэ көстөр оҕолорбут ситиһиилэртэн буолар. Ол курдук Боотулуу орто оскуолатын үөрэнээччитэ Юлиана Семенова нуучча тылыгар, нуучча литературатыгар 100 баалла баалы туттаран биһигини барыбытын соһутта уонна үөртэ. Инникибитигэр биһиэхэ үөрэхтээһиммитигэр өссө даҕаны кыахтар бааллар эбит диэн барыбытын тон көрдөрдө диэхин баарабын. Манна биһиги лицей-интернат үөрэнээччитэ Россиятааҕы этапка WorldSkills күрэҕэр баран звукорежиссура күрэҕэр Россияҕа баран бастакы миэстэни ылла бу Андриан Иванов. Биһиги эмиэ ол эбэтэр бу компетенцияҕа идэҕэ бэриниилээх, бэлэмнээх буолууга үлэбитин эмиэ сөптөөхтүк ыытан иһэбит диэммит биһиги итинними түмүк оҥостобут. Маны таһынан биһиги оҕолорбут Шаг будущее, бу республиканский WorldSkills, Хакатон күрэхтэргэ, Всероссийскай олимпиадаларга призердар бааллар. Бу Саха сиринээҕи Российскай олимпиада этабыгар саха тылыгар биһиги оҕобут эмиэ бастакы миэстэни ылбыт эмиэ үчүгэй көрдөрүү диэн ылыбыт. Онон 2020 сыл төһө пандемиянан сибээстэн үлэҕэ хааччахтар барбыттарын иһин биирдиилээн үөрэххэ дьулуһар, билиигэ талаһар, үлэтин таһымын сайыннарар учууталларга сүрдээх үчүгэй площадканы уонна сүрдээх үчүгэй киэҥ эйгэҕэ таһаарда диэммин этэбин. 2020 сыл төһө да ыараханнык аастар, биһиги улууспутугар кэккэ ситиһиилэр бааллар. Ол курдук Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕус кусто оскуолата 2020 сылга бэйэтэ кэккэ ситиһиилэрдээх сылын түмүктээтэ. Бу ааспыт сылга 2020 сылга культура национальный проегынан Саха Республикатыгар 85 оҕус кусто оскуолата баарыттан 9 оскуола ахсааныгар киирэммит культура национальный проегынан оҕус кусто оскуолатыгар сүрдээх элбэх үбүнэн көмө кэллэ. Ол курдук, оҕо искусство оскуолатыгар 4 мөлүйүөн 705 тыһыынча федеральнай хаччы кэлэр буолла. Бу федеральнай хаччынан оҕо искусство оскуолата музыкальнай инструменнэринэн, ону таһынан оборудованиенан уонна учебнай литературанан хааччыллара кэтэһэбит. Бу национальный проект чэрчитинэн Билиҥҥи туругунан федеральнай үп кэлэригэр улус халалтатын кытта соглашение баттанан турар. Ону таһынан бу ылыллыахтаах музыкальнай инструменнэрбитин уонна материалларбытын уонна литературабытын поставщиктарын уже билигин булан договордаһан эрэбит. Оҕо искусство оскуолатыгар бу федеральнай үптэн биһиги былаанныыбыт. Санкт-Петербургтан Амедеус диэн фирматтан 505 тыһыынчалаах икки фортепиано заказтаары олоробут. Ону таһынан народнай инструменнэргэ, ол курдук народнай инструменнэрбитигэр домра, баян, ону таһынан духовой инструменнэр, ону таһынан учебное оборудование кэлиэхтээх, ону ол курдук учебнай мебеллэр, учебнай компьютердар аныгылыы үөрэххэ сөп түбэһэннэрэммит биһиги интерактивнай досканы заказтаары олоробут уонна 105 устуука учебнай литератураны заказтаары олоробут. 2022 сылга бары билэрбит курдук Үөһээ Бүлүүбүтүгэр Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллаары турар. Ону ол курдук 2020 сылга эмиэ биир кэккэ ситиһиилээхпит. Ол курдук бу улууспут халалтата оҕо искусство оскуолатыгар Олоҥхо ыһыаҕын көрсө диэн эмиэ биир Олоҥхо ыһыаҕынан проегы көмүскээммит. Манна биһиги музыкальнай инструменнары заказтаатыбыт. Ол курдук Үөһээ Бүлүүтээҕи национальнай инструментальнай оркестрбытыгар Улан Удэ куораттан Бурятияттан бу 18 устуука музыкальнай инструмент оркестрга заказтаан олоробут. Бу оркестр бары билэргэ курдук сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлии олороллор. 2022 сылга национальный инструмент оркестрдара 50 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэхпит. Оҕо искусство оскуолатыгар музыкальнай инструменынан хааччыллыы урукку кэмҥэ сүрдээх мөлтөх этэ. Ол курдук билигин оонньуу олорор музыкальнай инструменнарбыт. Ол курдук ити улахан ыйааһыннаах оҕустара, улахан оҕустара ол курдук бу фортепианолар буоллуннар, улахан баяннар буоллуннар. Олох фортепианоларбыт 70 80 сыллааҕы фортепианолар тураллар. Ону таһынан бу билиҥҥи тугунан эппиэттиир курдук цифровой пианинонан үлэлии олоробут. Ол, ол курдук биһиги саҥа инструменнарынан хааччыллаары олоробут. Бу кэлиэхтээх оборудованиебыт уонна музыкальнай инструменнэрбитин Үөһээ Бүлүүбүт оҕолоро искусство кэрэ эйгэтигэр үөрэнэллэригэр барыта туһаныллар. Ол курдук оҕо искусство оскуолата 2013 сылтан предпрофессиональнай эбии үөрэхтээһин программатынан үлэлии олоробут. Бу манна эбии үөрэхтээһин тэрилтэтин быһыытынан 251 Үөһээ Бүлүү улууһун оҕолорун хабан үөрэтэ олоробут. Бу кэлбит саҥа инструменнэрбит, оборудованиебыт барыта Үөһээ Бүлүү оҕолоругар, Үөһээ Бүлүү оҕолорун кэрэҕэ, үтүөҕэ уонна кэрэ эйгэҕэ үөрэтиигэ туһуланыаҕа. Ытык-мааны Үөһээ Бүлүүбүт олохтоохторун барыгытын 2021 сыл кэлбитинэн уонна Үөһээ Бүлүүбүт тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт төрөөбүт күнүнэн Николай Иванович Бойлоохоп аатынан оҕо искусство оскуолатын коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! 2005 сыл онтон бу аан дойдуга Бары билэрбит курдук онтон хаҥсык сыл кэлэн үлэ атахтана сыстыгынан баран бу биһиги 2020 сыл үөс иннинэ 2019 сылтан библиотека хас сыл аайы анал сыллары туруорар этэ. Ол курдук бу ааспыт 2020 сылы биһиги информационная культура, саҥа технология сыла диэн цифровой культура сыла диэн биллэрбиппит. Онтукпут оторуум сөп түбэстэ ити бириэмэҕэ диибит онно туох баар библиотекалар бары билигин ити куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы социальнай сеттэринэн цифровой технология олох күүскэ үлэлээтилэр. Ол курдук онтон биһиги именно конкурс тэрийбиппит. Бу библиотекаларбытыгар биир сельскай библиотекаларбытыгар уонна бу центральная библиотекалар Хүлбөс библиотека усена. Ол онно буллаана туох да электронный кинигэлэри оҥоруу диэн. Аныгы үйэ онтон ирдэбилэ да буолар, билигин дьэ ити барыта саҥа технологияларга көһөн эрэбит, онон ити өттүгэр дьэ үлэ күүскэ барда. Сөп, онон буллаана бу кэлбит сылбытын аны фонда сыла диэтибит. Онтон бары билэрбит курдук библиотека хаамай тыын хорук тымыра фондата буолар буолар. Кини кинигэлэрэ туох бар информационнай баайа дуола ол кинигэлэрэ буолар буолла. Ол иһин бу биһиги бу кэлбит сылга олох туох бар централизованная библиотечная система библиотекаларыгар олох били генеральная уборка диэби курдук ыраастаныы именно фону көрүү, истии, саҥа кинигэлэри заказтаан ылыы уонна уусанан дьон бу олохтоох нэһилиэнньэ баҕатынан кинигэбит фондатын тэриниэххэйиҥ диэн. Сөп, ол иһин улахан ити өттүгэр проект ылыллан үлэ баран эрэр. Онтон традиция быһыытынан бу библиотекаҕа туох 16 сылтан диэххэ сөп, хас библиотека күнүн аайы биһи туох эрэ улаханы, туох эрэ интэриэһинэйи арыйабыт диэн. Ол курдук бу былырыын бу пандемия кэмигэр оттон библиотека иһигэр биһи тугу да оҥорор кыахпыт суоҕа, то ол иһин ити Үс Хоһуун территориятыгар буккроссинг площадкатын арыйбыппыт. Онтон дьон сэргээн, интэриэһиргээн итиннэ сылдьаллар уонна ааҕаллар. Онтон ол биһи мантан тастан дьон көрөбүт, кинигэтин уларытабыт, саҥардабыт. Онтон быйылгы ылбытыгар онтон киһи былааннаах буолуохтаах буолла. Биир тугар былааннаах буоллаххына онно тардааҥын, онно хайдаҕын. Ол иһин булан биһи барытын эрдэттэн былаанныыбыт. Ол туһуттан холобур муниципальный целевой программалар хастаһыллаах, блин, отут икки ылылынна уонна онно сөп түбэһэн биһиги концепция развития библиотек диэн эмиэ бу 32 сылга дылы улахан концепция ыламмыт улуус салалтата онно утверждайдаан уже ол документин илиибитигэр тутан билигин били путевка диэбит путеводитель курдукпут онтукпутун тутаммыт инники үлэлиэхтээхпит. Биһи былааммыт диэн бу олоҥхо ыһыаҕар уонна улахан былааннаахпыт. Итиннэн кэпсэтэ сылдьабыт тугу хайдаа диэн хас хаһан баҕарар манчаары манчаары буоларыгар уҥа ыллаахха даже хаһыакка тахсыыппыт ону саханнары көрдөрүөхпүт этэ бу Өссө бу спорка сыһыана да суох буоллар бу библиотека тэрээһин бөөнү бэлэмнэнии бөөнү бэлэмнэнэ сылдьар диэн ханнык эрэ республиканскай хаһыакка тахсыбыт спорт Якутии ду хайдах ду ону били манна кэлэн комиссия кэлэ сылдьан көрөн баран ону ол манчаарыга биһиги ити сквербытын туттан олох массивно бу хайдара библиотекабыт олох үчүгэй буолуохтаах үлэлиэх ол дьоҥҥо сэргэ көстүөхтээх бачча элбэх республикаттан дьон кэлэригэр диэн ол онно наһаа туруммуппут баар биир киһи курдук ол онно буллана холобур билигин буллана биһиги олоҥхо ыһыаҕар эмиэ эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Холобур, киһи аан бастаан тон бэйэтин таҥаһын, сабын, даже биһиги ыҥырыы таһаарыахтаахпыт бу күннэргэ хас биирдии дьахтар тон коллективтан да буоллун, дьиэ кэргэн да буоллун бу олоҥхо ыһыаҕар традицияны тутуһан именно олбохтору тигиигэ биирдии олбоҕу бэлэхтээһиҥҥэ олоҥхо ыһыар диэн бу олоҥхо ыһыаҕа кэллиэр дылы ону биһи уже размербытын булан аны материалын көрөн дьэ билигин тигээри бэлэмнэнэ дьиҥнээхтик кыбытык тигэн бэлэмнээри сылдьабыт биһиги онтон хаама улуу дьоннордоохпут онтон биир билэр киһи холобур дапсы. Саха тылын хараанньата диэбит курдук буола кини. Ол киниэхэ аналлаах, билин кини сааһырда, биһи кини кытта билин олох вплотную сыстан үлэлии сылдьабыт. Ол кини фондата кини архива дьиэтигэр барыта мунньуллан турар. Туох бар ханна да һыртык да кини барытын бэлиэтинэ сылдьар. Ол иһин ол бэлиэтинэ. Ону кини, конечно, туох скромный баки ол иһин наһаа итини арыйарын эмиэ сөбүлээбэт. Улахан куйаарга ыытарын бу манна ол түмэл арыллар. Киниэхэ аналлаах саха тылыгар диэн саха тылын үйэтитиигэ аналлаах түмэл арыллыахтаах диэн онно биһиги баҕа санаабыт диэн онно туох туох баар сахалыы тахсыбыт кинигэлэр саха тылын туһунан кинигэлэр барытын онно мунньуохтаахпыт диэн иккитинчи сүүрбэҕэ ити статус ыллыбыт модельная библиотека Республики Саха Якутия Онтон бу дьиэбит тутуллан бардаҕына, онно требованиета оннук Российскай Федерацияҕа требованиета оннук дьиэлээх буоллаххына эн аны РФ граныгар киирсиэххин наада. Эти культура тугунан проегынан ол онно кииристэххинэ центральнай библиотекаларга 10 мөлүйүөн ону ыллаххына сөп ол дьиэҕин уоккун проекын көрдөрөн барытын оҥордоххо 10 мөлүйүөннээх дьэ гран ыллахпытына холобур ол дьиэ туох баар мебеля ити туга барыта туолан хаалыа этэ. Ону оннук былаанныыбын холобур барыта оннук бэйэтэ фазл курдук маннык киирэн иһэр киирэн иһэр туолан иһэр сөп ону барытын постепенно ырааҕы көрөн маннык толкуйдаатахха уонна хайдары үчүгэй баатык туолан иһэр. Уонна самое главное онтон өйөөһүн өйөбүл буоллаҕа ити салалта Үлэлиир тэрилтэни өйүүллэр дииллэр. Үлэлиир киһи хаһан бары өйөнөр, онон биһи туох баар кыахпытынан үлэлиибит олох. Туохпутун даҕаны хайаан туран именно үлэбитин наһаа сөбүлүүбүт, үлэлиибит. Ол иһин да буолуо, онтон биһи салалтабыт уонна Владимир Семенович Поскачин итин наһаа өйүүр биһини. Кини даже бу Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэр били баһылык буолан олорон, аан бастаан бу биһиэхэ бу библиотекаҕа хамсааһыны таһаарбыт ити читальнай залы олох евроремонт оҥотторон. Уонна дьэ билигин олох атын. Ол били бастаан кини 16 алга кэлэригэр олох атын библиотеката ол иннинэ туох да улахан ремонтный үлэлэр барбакка турбуттар. Бу 78 сыллаах дьиэ буолла дии тутуллубут дьиэ. Ону улахан ремонтный ити курдук үлэ барбакка турбута. Онтон дьэ бу кэлиҥҥи сылларга оһуобанна барда. Мин даже ол били модельный статусылары конкурснай докуменнары оҥорууга ремонт хас сыллаахтан ыытыллыбытын 13 сылтан хайдахтаах элбэх үп-харчы улуус көрбүтүй 6 миллионтан тахсаны бу именно бу центральная библиотека ремонугар көрбүт. Сөп онон итинник поддержка биһини өссө үлэбитигэр кынаттыыр. Үөһээ Бүлүүтээҕи киин библиотека бу 2013 сылтан Үөһээ Бүлүү үрдүгэр өгөйө диэн маннык календарь оҥоробут. Бу буоллаҕына онтон аан бастаан 2013 сыллаахха Александр Семенович Поскачин идеятынан оҥоһуллубута. Бу манна онтон бу календарьга туох киирэр диир буоллахха бу холобура бу сылга туох ханнык Үөһээ Бүлүүгэ хаамай үрдүк чыпчаалга өрөгөйгө тахсыбыт тэрээһиннэри киллэрэбит. Суруйааччылар юбилейдара, улахан открытиелар буолбуттарын ону барыларын бу календарга мунньаммыт 13 хаамай элбэх чыпчаалга таххыбыттары киллэрэммит оҥоробут. 2020 сылга бу Үөһээ Бүлүү улууһааҕы 15 сылын туолбутунан бу Үөһээ Бүлүү улууһун киллэрбиппит. Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт тэрээһин киирдэ. Бу манна холобура 2020 сылга Сардаана Трофимова хаамай чыпчаалга онтон бу марафониспыт тын киллэрдибит уонна онтон хаҥа арыллыбыт хаҥа арыллыбыт холобура тэрилтэлэр баар буолаллар или хаҥа туох эрэ ханнык эрэ арыллыылары киллэрэбит. Бу 13 сылтан мунньуллан-мунньуллан кэлэн биһиги маннык улахан тастаах альбом курдук оҥоруохтаахпыт. Ол аата буоллаҕына бу календарь барыта история сылын аайы ханнык туох буолбутун холобура көрүөхтэрин сөп. Бу сылга ханнык туох улахан өрөгөй буолбутун билэллэригэр историяҕа хаалар манна архыыпка. Улуус историятын үөрэтэр, чинчийэр уонна кыраайы үөрэтэр нэһилиэстибэни сөптөөхтүк сааһылаан, харайан уонна дьоҥҥо тириэрдэр биһиги билиҥҥи үлэбит сорукпут буолар. Бу ааспыт икки сылга ыытыллыбыт тэрийэр үлэлэр түмүктэринэн библиотекаларга нэһилиэктэринэн история систиэмэлэнэн үксэ компьютерга киирдэ. Ханнык баҕарар нэһилиэккэ бу нэһилиэк историята библиотекаларга түмүллэр. Хас нэһилиэк аайы нэһилиэк историятын үөрэтэр түмэллэр баар буолбаттар. Манна нэһилиэк библиотекалара ордук тэрээһиннээхтик үлэлииллэр. Билигин биһиги бэчээттэммит уонна бэчээттэнэ илик рукописнай илиинэн суруллубут докумуоннары сыппараҕа көһөрүү үлэтэ ыытыллар. Бу ааспыт сылга куонкурус курдук тэриллэн электроннай кинигэлэри оҥоруу үлэтэ ыытылынна уонна электроннай кинигэлэр оҥоһулуннулар. Бу манна урут бэчээккэ тахсыбатах уонна бэчээт эйгэтигэр киэҥник тарҕамматах нэһилиэк историяларын уос номоҕор сылдьар чахчылары хомуйан бу кинигэҕэ киллэрилиннилэр. Холобур, Өргүөт кинигэтигэр аан бастаан Өргүөт түбэтин фольклорун хомуйан саҕалаабыт фольклорист кыраайы үөрэтээччи Трофим Иустинович Петров рукопиһа ханна да тахсыбатах рукопиһыттан материаллар киирдилэр. Ону кытары Ирина Ильинична Өргүөт сирин-уотун топонимикатын оҥорон бу күөллэрин, алаастарын ааттарын чуолкайдаан, тылбаастарын булан, быһаарыытын суруйан бу кинигэлэргэ киллэрдэ. Онтон Маҥаас нэһилиэгэр краевед Иван Елисеевич Иванов хомуйбут архыыбын кини төрөппүт кыыһа Изабелла Ивановна харайан илдьэ сылдьар. Ол курдук Нам, Сургуулук, Дүллүкү, Харбалаах библиотекалара сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй үлэлэри киллэрдилэр. Мантан да атын холобур Кэнтик нэһилиэгин библиотекара эмиэ сүрдээх интэриэһинэй устуулары уонна хаартыскалары киллэртээтилэр. Ону таһынан нэһилиэк кырдьаҕастарын, дьонун-сэргэтин, тыыннаах мөссүөннэрин киинэҕэ уһулан үйэтитэн киллэртээтилэр. Бу маны библиотека фондатыгар кэлэн дьоннор көрөллөр-истэллэр, үөрэллэр үрдээҕин уонна тутталлар. Биһиги библиотека фондатыгар дьоммут-сэргэбит хаартыскалара хараллаһыталлар, элбэхтик биэрэллэр. Биһиги маныаха билбэт дьоммут хаартыскаларын билигин эмиэ идентификация үлэтэ барар. Ол эмиэ сүрдээх туохтаах үлэ, түбүктээх үлэ буолар. Онон биһи күннээҕи үлэбит түбүктээх да буоллар, сүрдээх умсугутуулаах уонна интэриэһинэй. Постоянно сылдьабыт. Мин оттон үксүн улахан хахалыылары ааҕарбын уонна ити маамабар ордук ылабын. Маамам ааҕар дьэ, аҕыһын үстээх бабушка Татьяна Сергеевна диэн киирэ сылдьар ол постоянно хахалыы кинигэни ааҕарын сөбүлүүр, тапталлаах кинигэни ааҕарын сөбүлүүр. Манна бу күһүҥҥэттэн сылдьабын. Постоянно сылдьабын. Килиэннэр үчүгэй көстөллөр үчүгэй. Сөбүлүүбүн постоянно сылдьабын. Маамам үөрэр аҕай үчүгэй баа кинигэлэрдээхтэр диэн. Наадалаах кинигэбитин барыта мантан булабыт. Нуучча буоллун, саха буоллун. Аха, устудьуоннарбар эмиэ көмөлөһөллөр. Онон үчүгэй. Иһиэммин кытта аҕалааччыбын. Ааҕарбын, сөбүлүүбүн уонна ол ол ааҕарбыттан иһин олоххо иһин киһи туһанар ба. Олоххо туһанаҕын. Үчүгэй. Уонна мантан тэһимиэри дьабын буоллаҕа дии. Онтон бу пандемия кэмигэр биһиги ааҕааччыларбыт улаханнык аҕыйаатылар диэбэппит. Син биир кэлэ тураллар. Ордук оттон биһи хаастаах өттүлэрбит уонна эдэр оҕолор, студеннар уонна улахан кылаас үөрэнээччилэрэ. Ханнык литератураны ааҕар эбит диир буоллаххытына ордук художественнай сахалыы литератураны сэҥээрэн ылаллар. Уонна нууччалыы, омуктуу эмиэ художественнай литература ордук элбэхтик барар. Маны таһынан устудьуоннар историческай, Саха сирин туһунан туох кинигэлэри ордук көрдүүллэр үөрэхтэрин туһанаары. Онтон оҕолор, үрдүкү кылаас оҕолоро ордук фантастика жанрын сэҥээрэллэр диэххэ наада. Оннуттан бу пандемиянан сылтаан бу күһүҥҥэттэн биһиги библиотека на дому диэн проегынан үлэлээн эрэбит. Ол курдук 65-тэриттэн үһэ саастаахтарга, элбэх оҕолоохторго уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммутугар дьиэлэригэр кинигэлэри илдьэн биэрэбит баҕалаах кинигэлэрин. Заявкалары телефонунан ылабыт уонна четверг аайы хас чэппиэр аайы сөбүлүүр кинигэлэрин, журналларын дьиэлэригэр илдьэн биэрэбит. Онтон туох баары миэрэлэри тутуһан туран мааскалаах, бэрчээккэлээх ыарыыны тарҕаппат туһугар. Онон ол ол услуганнан эмиэ туһаныаххытын сөп. Биһиги холобур WhatsApp-нан да көрбүт буолуохтааххыт, интернет ситиминэн, Инстаграмынан биһи объявление ыытабыт, онно телефоннар барыта ыйыллан тураллар. Эппиэтинэстээх киһи төлөппүөнэ, библиотека телефона, онно звоннаан ханнык жанр, ханнык тылынан, нууччалыы, сахалыы ханнык кинигэни баҕаралларын биһиэхэ звоннаан этэллэр. Ону биһиги була охсоммут, бэйэбит ардыгар сатыы, ардыгар массыынанан дьиэлэригэр тиксэрэн биэрэбит. Уонна оннук же төптөрү икки нэдиэлэ буолан баран ол кинигэлэрбитин төптөрү ылабыт. Фондабыт оттон сыл аайы хаҥыы турар, ону көрдүүр кинигэлэрэ барыта баар диэхпин баҕарабын. Ханна даҕаны хуох диэн информация ылалларыгар, справка көрдүүллэригэр улаханнык хуох диэн биһиэхэ суох, онон көрөннөр постоянно хаҥыы турар. Хаҥаттан хаҥа кинигэлэр кэлэ тураллар. Ол кинигэлэр туһунан эмиэ информацияны нэһилиэнньэҕэ тарҕатабыт. Электроннай библиотеканан эмиэ туһаныахха сөп. Манна ОПАК диэн программа баар. Ону холобур бу тус бэйэм бу өйдөөбөт ханна турарын өйдөөбөт буолпуну бэйэм туһанабын. Бу ханан, ханан турарый, ханнык отделга турарый диэн. Онтон үксүн иһин билэр кинигэлэрбит буолан бэйэлэрэ да көрдүөхтэрин сөп интэриэһиргиир кинигэлэрин эбэтэр кыайан уустугурдар буоллахтарына харахтара мөлтөх дуу кыайан разбирайся буолбат буоллахтарына бэйэм булаттаан биэрэбин. Ааспыт сылга 2021 сылга бу библиотекабытыгар цифровой культура ыла диэн буолбута. Ол культура ыһылыгар холоро биһи оруобуна түбэспиппит курдук карантин кэмигэр биһиги үлэбит атын хайысханан биле күүскэ үлэлээбитэ диэбит курдук ол курдук биһиги электроннай ресурсаларбытын дьоҥҥо күүскэ тарҕатабыт мероприятиеларбыт эмиэ барыта куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыбыттара. Ол курдук холобура биһиги кэрэхсэбиллээх көрсүһүүлэр диэн проекпыт эмиэ манна кэлэннэр дьоҥҥо традиционно ыытыллар эбит буоллахтарына, ааһа биһиги буоллаҕына бу карантин кэмигэр кинилэри туохха куоракка даҕаны бараммыт уһуламмыт куйаар ситимин нөҥүө YouTube каналга таһаараммыт көрдөрбүппүт. Ол курдук холобура эмиэ биһиги араас проектарынан үлэлээтибит, проектарбыт элбэхтэр. Былырыыҥҥаттан хаҥа проект үлэтин хаҕалаабыта, ол курдук молодежная зона диэн биһиги бу нэһилиэкпит эдэр ыччат ыччатын бу библиотекаҕа тардар, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһар сирдэрэ диэн зона оҥорон эрэбит. Ол курдук билигин бу зонабыт үлэтэ бара турар. Онтон буоллаҕына биһиги бу проектынан сметатын киллэрэммит, биһиги грант главы кыайаммыт республикаҕа модельнай киин библиотека буоллубут. Ол онно биһиги кыайбыт харчыбыт суумматынан биһиги бу молодежнай зонабытыгар араас интерактивнай оборудование ылыахтаахпыт. Ол суумата 1 300 000 буолар. Ааһа, онон холобура биһиги бу эдэр ыччаттарбытыгар улахан тирэх уонна манна кэлэннэр кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэр, мероприятиеларын ыытар, кинилэргэ аналлаах дискуссиялар, проекттар кэпсэтэр сирдэрэ буолуоҕа уонна онтон элбэх үлэ барыаҕа диэн эрэллээхпит. Бу проекпытынан бу зонабыт биһиэхэ ыам ыйын хүрбэ сэттэ күнүгэр бүтүн Россиятааҕы библиотекалар күннэригэр үөрүүлээхтик арыллыыта буолара былааннанар. Билигин буоллаҕына виртуальнай выставкалар диэни эмиэ олох элбэхтик оҥорон ыытабыт биһиги. Уонна ол выставкаларбыт биһиэнэ бу сылтан уже туран саҕалаатылар, оҥоһулла сылдьаллар. Ол выставкабытын биһиги фестиваль книги чтения диэн ааттаатыбыт. Тоҕо диэн буоллаҕына биһиги 85 сылбытыгар ол формабытын ыһыктыбаккабыт эмиэ дьоҥҥо маннык биэрэ сылдьахтаахпыт диэн. Уонна оттон эмиэ буолаары турар 2022 сылга Олоҥхо ыһыаҕар цикл мероприятий диэн буолар. Ол курдук олоро биһи былааммытыгар хас ол буолуор дылы хас ый ахсын олоҥхоҕо аналлаах мероприятие оҥоруохтаахпыт диэн. Оттон бу карантин бүттэҕинэ иһин биир оттон буоларын курдук традиционнай мероприятиеларбыт буолаллар. Биһиги ону кэтэһэбит. Холобура биһиги ааҕааччыларбыттан биһиэхэ олох күндү буоллахтара дии. Биһи ааҕааччыларбытын олох кэтэһэбит. Биир кинилэр үөрүүнэн кэлэллэр, кэтэһэллэр. Араас мероприятиелары ыытыахпыт. Аха, ону ити атак онлайн нөҥүө эмиэ били үөрэннилэр, кинилэр эмиэ. Аха. Атак кэлиэхтэрин баҕараллар ахан, биһиэхэ суруйаллар, биһигини кытта кэпсэтэллэр, биһи алтыһа турабыт кинилэри кытта. Хэп, уонна буоллаан оттон хаҥа формалаах форманан били үлэлээн били үлэбит кэҥиир хаҥыыр диэммит оннуттан эмиэ тохтоон турбаппыт үлэлээн иһэбит оннук. Бастаан ыта туохтара ааҕар этим. Археологияны уонна ити астрономия курдуктары сөбүлээн ааҕар этим. Онтон туран билигин сааһыра түһэн бараммын детективка көрбүтүм Мария Маринина эҥин ааҕар этим. Уонна кими ааҕар этим Данил говорит экими уонна чэ хакам кинигэлэр онтон барын аахтаам дьэ. Хаҥалары буолланна чэ хитэн аахпаппын быһылаах. Аны билим бэйэм буолланна тугуй хаһыата ааҕабын, сурунаалы ааҕабын уһуну кыайан аахпат буолан хааллым. Онон чэ оҕолор эрээри библиотекаҕа дьэ турабын. Кэлэ кэлэ турабын. Хыдьар библиотекам диэн бу Хыантыр библиотеката диэн киин библиотека. Уонна туран Үөдүгэй библиотеката сылдьабын. Оску үлэлээбит оскуолам библиотеката сылдьабын. Билигин үксүн халабаардары көрөбүн, тылдьыттары көрөбүн. Дьэ оннук онон олохтон хаалбат курдукпун быһыылаах. Биһиги библиотекабытыгар холобура урут туох диэн бу малый зал для пользователей с ограниченными возможностями диэн суох этэ. Бу кэлин билигин инвалидтары туох кинигэҕэ эмиэ чугаһатыы үлэтэ барбыта иһин быданнаата. Онто ону биһиэхэ бу республикаҕа бастакыннан биһи библиотекабыт маннык заллар ыйан туох баар техническэй средстволарынан хааччыйан, мебеллэринэн хааччыйан бу анал залга кэлэн үлэлии олорбут уже үһүс сылбыт. Бу, бу залга инвалидтан саҕалаан аҕам саастаах дьоннор кытта аҕаламмыт кружоктары тэрийэн, кинилэргэ арааһынай эмиэ библиотекаҕа сылдьыыларын быспат курдук тэрээһиннэри ыытабыт. Биһиги бу көрбөттөрү кытта үлэлиирбитигэр билигин бу WhatsApp группата баар буолан олох үлэбитин түргэтэттэ, үчүгэйдик кинилэр кытта билсэ турарбытыгар олох абыраллаах. Ол курдук WhatsApp группалаахпыт, сырдык ыллык диэн көрбөттөргө. Оттон кулгааҕын истибэт дьоннорго Ньургуһун диэн группалаахпыт. Ол иһин биһиги кинилэртэн кинилэр кытта билсиһэрбитигэр арааһынай тэрээһиннэри онлайн бу кэмнэргэ ыытарбытыгар даҕаны өйдөөн абыранныбыт. Хас күн аайы кинилэргэ биһиги бу библиотека көрбөттөр кытта үлэлиир библиотека отдел аудиокинигэлэри күн аайы күн аайы кинилэри хааччыйан аудиокинигэлэри истэ саталлар. Ол курдук көрбөт республиканскай библиотекаттан биһиэхэ эмиэ кинигэ кэлэр аудиокинигэннэн ыыталлар уонна бу уруккута говорящая книга диэннэрдээхпит олорбут флеш-картанан иҥин истиэхтэн эмиэ сөп. Ол таһынан билиҥҥи хаамай худургута аудиокинигэлэр буолаллар. Онон буоллаҕына олох махтаналлар аҕай көрбөт киһи дьиэтигэр сытаарын холобура баттаата даҕаны ханнык баары кинигэни авторы барыта тиллэн туран кинигэ ис хоһоонун үчүгэй баайдык ааҕан барытын кинилэр айымньыны ааҕа сыталлар. Уонна буоллаҕына биһиги көрбөттөр кытта үлэбит тигэр бу кэлин олох өссө үчүгэй системнээх үлэлиирбит диэн буолар. Тифлокомментарийдаах киинэлэри көрдөрөбүт, тифло спектакльлэри туруорабыт. Бу туруорбуппут хаһыс да ыһылбыт. Холобура ачка кэтэн олороллор. Көрбөт киһи даҕаны, көрөр да киһи Оччоҕуна кини ис туруга бэйэтэ бэйэтигэр олорор эрэн бу айымньыны толорооһуҥҥа туох баар музыкалаан, туох баар артыыстар ааҕаллара, эрдэ запистанан уонна туоҕунан сыты-сымары билэллэригэр туох баар ти олоҥхо иһингэр киирэн олорор курдук кинилэр бэйэлэрэ олоҥхо геройа буолалларын курдук истэллэр истэбит диэннэр художественный класс оҕолор кытта кэлэннэр бу дипломнарыгар туттубуттара бу Кирилл Николаевич Аха, онон буоллаҕына бу манныгы элбэтиэххэ наада диэн ыччаттарга холобур атын да айымньылары ыйын истэллэригэр диэн бу баҕаһынаалаахпыт библиотека. Ол бу залбытыгар полная компьютерная биир рабочее место бар сөп. Ол таһынан тапас диэн видеоувеличитель үлэлиир. Тус-туспа остуоллаах уонна буоллаҕына световой эмиэ хараҥаҕа сырдатан ааҕыллар эмиэ миэстэлээхпит. Onun таһынан буоллаҕына плеер бар. Бу плеерга флеш-карта уган эмиэ республиканскай библиотека көрбөттө библиотекаларда флеш-картаҕа ыыппыттарын ону уганнар тифлоплеерынан эмиэ истэннэр чуумпутук итиннэ туспа хостоохпут онно олорон истиэхтэрин сөп. Биһи үлэбит биир сүрүн хайысхатынан. буолар улууспут историятын туһунан видеоматериаллары устан үйэтитии буолар. Бастакы устуулары Ольга Дмитриевна тус бэйэтэ туһунан оператордаах сылдьан улуус биллиилээх дьонун туһунан устуулары хаалаабыта. Аҕа дойду сэриитин ветераннарын устан үйэтиппитэ. Билигин биһи тэрээһиннэргэ сылдьан эмиэ устуулары оҥоробут. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ урукку видеокассеталары оцифровкаларын оҥоробут уонна заказ быһыытынан тыаттан киирбит эмиэ чааһынай дьоннортон эмиэ принимайтаан оннук ыытабыт. Та биһи основном БКС кассеталары оҥоробут. Онтон ону таһынан БКС 8 миллиметр оҥоробут уонна мини-дибиини эмиэ оҥоробун. Онтон бу маннык курдук буолар. Улахан БКС-тар. Холобур бу 134 нүөмэр. Бу туох кэнэ Хотун Бүлүү НБК уһулбутуттан бу холобур 134 нүөмэр диэн. Бу буоллаҕына оҥоһуллубут туох дьэ маннык нүөмэринэн баран иһэр. Тиирдик. Бастаан бу манны БХС кассетаны ылабыт уонна бу манна угаммын угаммын через бу рекордер ыытаммын манан көстөр. Ону балан записьтаан иһэбин. Уонна бу маннык диска буолан тахсар. Тугус туупун барытын бэлиэтээн иһэбин. Мин үлэлиир отделым отдел комплектования, обработки и корпоративной каталогизации фонда УМКУ булум сыбыыс дэнэр. Бу отделбытыгар биһиги түөппүт, бары үрдүк үөрэхтээх бэйэлэрин идэлэрин баһылаабыт специалистар үлэлии олоробут. Бу библиотека систиэмэтин үрдүнэн кинигэ фонда 233 896 экземпляр. Бу сыллааҕы отчуот түмүгүнэн итинник ыыпара таҕыста. Бу быйылгы сыл фонда год библиотечного фонда Верхневилюйском улусе диэн фонда сылын биллэрдибит. Бу, бу фонда сылынан чэрчитинэн проект оҥоһуллубута. Ол проект муниципальнай оройуон целевой программатыгар киирэн, онтон үбүлэниэхтээх. Бу проект чэрчитинэн биһиги элбэх үлэни хаҕалаатыбыт. Холобура, нэһилиэктэргэ, нэһилиэнньэ олохтоохторугар анкета ыыталаатыбыт. Ол анкета түөрт күн эппиэттээтилэр. Ол анкета биһиэнэ борустуой бумажнай буолбатах, социальнай сиэттэринэн тарҕаммыта. Онно 600-тан тахса эппиэт киирдэ. Ол эппиэттэр түмүктэринэн уже анализ оҥорон ханнык нэһилиэккэ, ханнык ааҕааччы араҥатыгар ханнык литература тиийбэтин, дьоннор хайдах билигин электроннай ресурстарга үлэлиэхтэрин баҕаралларын быһаарыллыахтаах. Уонна бу проект чэрчитинэн издательстволары кытта үлэлиэхтээхпит. Холобура биһиги билигин Хака иһин издательстволарын кытта үлэлиибит. Холобура ити Бичик Айар диэн аат уларыйбыта Айар диэн аакка. Уонна Мир знаний диэн БИП коллекторы кытта уонна Национальная библиотека биһиэхэ социально значимай литератураны ыытар. Ол аата босхо харчыга буолбатах. Онтон билигин дьэ биһиги Россияҕа тахсан эрэбит. Новосибирскай куорат Книгозор диэн издательствотын кытта кэпсэтэн, онно бу күннэргэ хакаас оҥороору сылдьабыт. Ол хакааспытыгар үксэ отраслевой кинигэлэр буолаллар, оҕолорго аналлаах, оҕолору хайыннарар кинигэлэр элбэх буолуохтара. Онон биһиги Россияны, Россия издательстволарын кытта үлэбит кэҥээн эрэр диэн санаатыбыт. Уонна бу проекпытыгар биһиги книжнай коллекцияны оҥоруохтаахпыт. Холобура ити биһиги биллэр дьоммут Михаил Петрович Алексеев Дапсы, Андрей Иванович Кривошапкин Айыҥа дьиэтээҕи коллекцияларын, дьиэтээҕи библиотекаларыттан кинигэни түмэммит, биһиги ону книжнай коллекция гынаммыт, базаҕа киллэриэхтээхпит электроннай базаҕа, ол электроннай базаҕа киирэн баран, ол кинигэлэр электроннай варианнара библиотека сайтыгар киириэхтээхтэр, ону киллэрэрбитигэр биһиги кинилэри кытта ааптарскай дуогабар түһэрсиэхтээхпит. Ааптарскай дуогабар түһэристэхпитинэ, дьэ, ону Дьон киэҥ араҥата, ааҕааччы киэҥ араҥата ол кинигэлэри электронно ааҕыахтарын сөп буолуохтара. Манна буоллаҕына правовой докуменнары, информацияны ааҕааччыларбыт ылаллар. Мин бэйэм АПАКка электронный каталогка официальный документы Үөһээ Бүлүү хаһыаттан уураахтары, дьаһаллары киллэрэ олоробун. Мультимедийный залга компьютернай залга компьютерга биһиэхэ справочно. правовая система киирэн тураллар, ол курдук гарант уонна консультант плюс бар. Ааҕааччыларбыт кэлэннэр компьютерга киирэннэн үлэлиэхтэрин сөп. Апак диэн бу манна туох бар? Национальная библиотека иһинэн үлэлиир электронный каталог. Ааҕааччы киирэн бу уурааҕы көрдөөн холобура булан ылыан сөп. Бу маннык уураах баар диэн. Көрдөөтө поезтаатаҕына таххан кэлэр. Биһигилэрбит туохтарбыт записьтарбыт. Национальнай библиотекаҕа сайтыгар киирэн көрүн сөп. Уонна манна биһиэхэ библиотекаҕа кэллэҕинэ биһиэми аппаак нөҥүө киллэрэммит булан биэрэбит. Бу мультимедийнай саала биһиги улууспут информационнай центра буолар. Икки проегынан үлэбит хайысхата барар. Электронный пенсионер диэн биһиги аҕам саастаах нэһилиэнньэбит олохтоохторун компьютеры толору баһылыырга, толлубакка туттарга үөрэтэбит. Ол проекпыт чэрчитинэн биһиэхэ кэлэннэр ким баҕалаах, хаһан баҕар үлэ бириэмэтигэр кэлэн компьютерга үлэлии, программнай обеспечениеларынан туһана үөрэнэр. Ону кытта биир хайысхабыт персональный библиотекарь диэн проектаахпыт. Ол проекпытынан Саха Республикатын национальнай библиотекатын электроннай библиотекатыгар регистрациялыыбыт. Онлайн да регистрациялыыбыт, биһиэхэ кэлэн даҕаны регистрацияланыаххытын сөп. Ол электроннай библиотекаҕа киирэҥҥит республикабыт сүрүн главнай библиотекатын фондатын барытын билсиэххитин, ааҕыаххытын сөп. Дьиэҕитигэр телефонтан даҕаны, биһиэхэ кэлэҥҥит даҕаны компьютердарбыт нөҥүө араас кинигэлэри ааҕыаххытын сөп. Саха Республикатын национальнай библиотеката проегынан сектор электронных услуг диэн арылынныбыт. Эһиги муниципальнай да, государственнай даҕаны услугалары кэлэҥҥит биһиэхэ библиотекарь көмөлөһүннэриилээх туһаныаххытын сөп. Араас услугаларынан онно биһиэхэ үрдээҕин сылдьан эрэллэр быйыл былырыыҥҥыттан үрдээҕин кэлэн туһаналлар. МПЦ-га ити элбэх уочаратка барбакка биһиэхэ эмиэ кэлиэххитин сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Манна араас тэрээһиннэр буолаллар, мунньахтар буолаллар, хайа тэрилтэлэр кытта үлэлиибит, хайа баҕар тэрилтэ кэлэн биһи бу киэҥ-куоҥ сырдык саалабытыгар туһан бу проекторынан толору аппаратуранан хааччылыылаах аныгы саалабытыгар мунньахпытын ыытыаххытын сөп, тэрээһиннэргитин ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ сыллааҕы былааҥҥа көрүллүбүт тэрээһиннэр эмиэ бу сааланнан саалаҕа эмиэ буолаллар. Ону сэргэ бу саала ити кыракый мини-галереябытын эмиэ халайабыт. Онно эһиги персональнай выставкаларын гытын уруоххутун сөп, оҥоһуктаргытын даҕаны, хартыыналаргытын, уруһуйдаргытын хас биир ким баҕар нэһилиэнньэ олохтооҕо кэлэн онно эмиэ выставкалыыбын диэтэҕинэ, биһиги үөрэ-көтө көрсөбүт, саалабытын барытын бэлэмнээн биэрэбит, ол выставканы эмиэ ууран көмөлөһөбүт. Национальная электронная библиотеканы кытта договордаһан олоробут. Российскай государственная библиотекаҕа онно эмиэ Россия фондатын толору киирэн биһиэхэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Биһиги методическай отдел тыа библиотекаларын уонна бу Үөһээ Бүлүү улууһугар баар икки библиотеканы барыта холбоон Хүрпэ үс библиотеканы кытта бииргэ үлэлиибит. Биһиги кинилэри кытта бииргэ былааннаан, бииргэ торумнаһан, үлэлэрин былааннаан, үлэлэрбитин былааннаан үлэлиибит. Ол курдук онно киирэр планы толоруу, маассабай үлэни ыытыы уонна ааҕааччылары кытта үлэ буолар. Бу эһиги билэргэ курдук бу 2020 сыл Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыта. Бу манна библиотекаларга барытыгар киэҥ өрүттээх үлэлэр ыытылыннылар. Ол курдук саамай олортон биирдэстэринэн буолар саамай улахан үлэбитинэн бу биһиги тыаларбытыгар уонна бу улуус киинигэр туох баар Аҕа дойду улуу сэриитигэр сылдьыбыт буойуннарбытын, тыыл үлэтигэр кыттыбыт үлэһиттэр ытык дьоннорбутун, сэрии сылларын оҕолорун барытын хаартыскаларын булан, туох баар материал, материалларын, кинилэр дааннайдарын булан барытын компьютерга киллэрэн, барытын таҥан, бу «Бессмертный полк» диэн бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыыбыт буолар. Бу манна нэһилиэктэр бары кыттыыны ыллылар. Ороһу нэһилиэгэр мультимедийнай комплекс арылынна. Бу эмиэ бу аныгылыы үлэ буолар. Бу манна баар Ороһубун туойабын QR кодтаах баннер турда. Бу манна Ороһуунускай ырыалара, хоһоонноро, статьялар киирдилэр. Маны сэргэ Иэйии скамейката диэн плеердаах скамейка арылынна. Онно флешка уган араас иһитиннэриини истиэххэ сөп. Бу билиҥҥи туругунан ол скамейкаҕа онно олороҥҥун 30 Ороһуунускай ырыаларын истиэххитин сөп. Уонна инники былааммытыгар бу 2021 сылга биһиги оттон юбилейдаах суруйааччылардаахпыт элбэх. Ол онно үлэни ыытар былааннардаахпыт.